Турӑран пулӑшу ыйтасшӑн, анчах чиркӗве кайма тӑхтаса мӗнпур йывӑрлӑха чунра усраҫҫӗ. Инкеке лекнӗ ҫемьере кӑткӑс лару-тӑрӑва ҫакланнӑ ҫынсене пулӑшас тӗллевпе Шупашкарти Шумилов тата Маяковский ячӗллӗ библиотекӑсенче тӗн центрӗсем уҫӑлчӗҫ. Ҫак пӗлтерӗшлӗ утӑма тума Маяковский ячӗллӗ вулавӑш тахҫанах палӑртнӑ. Ҫичӗ ҫул каяллах кунта чиркӳ ҫыннисемпе тӗл пулса чуна уҫса калаҫма май туса панӑ хула ҫыннисене. Пукравпа Татьяна соборӗ юнашарах пулни те меллӗ пулнӑ. Ҫак тапхӑрта библиотекӑра ятарлӑ центр йӗркелемеллине ӑнланса илнӗ проект авторӗсем. Пирӗн ҫӗршывра питӗ нумай ҫынсем пур, кам йывӑр вӑхӑтра никам патне те пыма пултараймасть, никама та ним те каласа параймасть. Ҫак центр пирӗн библиотека уҫӑлнӑ паянхи кунра кашни ҫын пирӗн хулари тата Чӑваш Республикинчен килме пултараҫҫӗ и чиркӳри ӗҫлекеннисемпе калаҫма пултараҫ, пӗтӗмпех каласа пама. Мӗн пурнӑҫра вӗсем пулса иртнӗ, мӗншӗн вӗсем ҫак йывӑр вӑхӑтра мӗн тума шутлаҫҫӗ. Центра уҫма 29-мӗш шкулти православи хорне ҫӳрекенсем хутшӑнчӗҫ. Кӑҫал тахҫанах палӑртнӑ ӗҫе тинех пурнӑҫа кӗртме май килнӗ. Ҫакна тума «Православная инициатива» грантсен конкурсӗнче ҫӗнтерни пулӑшнӑ. Укҫапа центр валли кирлӗ хатӗрсем, сайра тӗл пулакан виҫҫӗр кӗнеке тата ачасемпе ашшӗ-амӑшӗ валли ятарлӑ материал ҫырӑнса илнӗ. Пурӗ Чӑваш Енри тӑхӑр проекта ырланӑ. Сӑмах май, вӗсене хатӗрлеме пулӑшакансем хушшинче пирӗн телерадиокомпани те пур. Библиотекӑра ӗҫлекенсемпе пачӑшкӑсем пуҫарнӑ ӗҫе аталантарсах пырӗҫ. Православи фестивалӗсем, тӗрлӗ курав ирттернисӗр пуҫне сӑваплӑ вырӑнсене те ҫитсе курма палӑртнӑ центра ҫӳрекенсем. Кӑҫал Петрпа Феврони кунӗнче Муром хулине каясшӑн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Никита Углев.